Adishatz brave monde e plan mercés per la vòstra preséncia sus aquela cadena. Cossí anatz? Ieu vau plan. Bon, per totas las personas que sabon pas vertadièrament çò qu'es a passar ara meteis en França, sèm confinats. Es lo segond embarrament en França. Vòl dire concretament que sèm embarrats a l'ostal e que podèm pas tròp sortir. Mas se siatz coma ieu, es a dire una persona que li agrada fòrça de sortir, de rescontrar d'amics, d'anar als restaurants, de far de causas, de viure, fin finala, pòt èsser una situacion un pauc complicada. Alavetz, per totas las personas que son coma ieu, ai pensat a una causa. Fasiá un bon moment que voliá crear una cadena lingüistica sus YouTube e ai pensat qu'aquel embarrament podiá èsser lo moment perfècte per zo far. Ja perque ieu ai un pauc mai de temps, e tanben perque las personas son a cercar de contengut novèl per passar lo temps. Alavetz, se sètz d'acòrdi, uèi vos ai preparat una leiçon d'introduccion a l'occitan. E per aquò far, anem començar per la prononciacion de las vocalas. Estimats amics, me disi Gabrièu e sètz a agachar Introduccion a la lenga occitana. Alavetz, l'alfabet occitan es una varianta de l'alfabet latin que se compausa de 23 letras, 18 consonantas e cinc vocalas. Coma l'avètz pogut veire, aquela leiçon serà consagrada a la prononciacion de las vocalas. Mas just abans de començar, anem far un pauc coma los dròlles e recitar tot l'alfabet per que pòscatz ausir la prononciacion de cada letra. Las 23 letras de l'alfabet occitan son A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V baixa, X e Z. Se siatz estats atentius, avètz belèu remarcat que vesèm pas tres letras que retrobam de costuma en las autras lengas romanicas: la K, la W e l'Y. Çaquelà, las podèm veire en divèrsas expressions coma whisky, Kenya o encara, perque es lo nòstre cas, YouTube. L'explicacion es qu'aquelas letras son consideradas coma de letras estrangièras a l'occitan e son doncas pas jamai emplegadas en las expressions tipicas de la lenga nòstra. Ni per tot, s'escrivon a còps en los mots d'origina estrangièra que se son pauc a pauc integrats a la lenga nòstra. Per exemple, watt, iòga, caiac. Pr'aquò, e l'anètz veire, la lenga occitana es una lenga qu'es acostumada a revirar totes los mots qu'arriban al seu vocabulari. Atal, existisson d'ortografias concurrentas a las que vos ai mostradas. Whisky, iòga, caiac. Passam ara a las vocalas. En occitan n'avèm cinc: A, E, O, I, U. Totas pòdon portar dos tipes d'accent escrits. Las tres primièras pòdon aver siá un accent obèrt, que se ditz accent agut, siá un accent barrat, que se ditz accent grèu. Las dos darrièras, per çò qu'es d'elas, pòdon portar siá un accent obèrt, que nos farà mestièr per indicar la seuna tonicitat, siá un tremà. Aquel segond accent es plan mai escàs que los autres en la lenga nòstra. Per aquò, nos ajuda per indicar quand doas vocalas consecutivas se devon prononciar separadament l'una de l'autra. De tota manièra, cal se recordar que l'accent escrich càmbia totjorn la sonoritat de la vocala accentuada. Es aquò que vos prepausi de veire mai en detalh. Començam amb la A. La A se pòt dire de dos biaisses diferents, siá A, siá O. Quand pòrta pas cap d'accent escrich, la seuna prononciacion depend de la seuna posicion en lo mot. Quand se tròba a la debuta o al mièg d'una paraula, se ditz a. Amarrat. donar. Atal. Quand se tròba en posicion finala o en posicion finala davant una S, se pronóncia ò. Dòna. Casa. Americas. Coma podètz imaginar, amb quina bona règla que siá, i a d'excepcions. Aquí n'avèm tres. Quand la A finala se tròba en un mot monosillabic, encara se ditz a. A. La. Sa. Mas. Las. Pas. Quand la A demest d'expressions servís de ligason per un mot compausat, se ditz ò, e mai s'es pas en posicion finala. Es lo cas, per exemple, dins pòrtaclaus, que podèm veire qu'es compausat del vèrb portar, aquí conjugat a la tresena persona del singular, pòrta, e de claus, coma las claus de l'ostal. Tiratap, per çò qu'es d'el, compausat del vèrb tirar, tanben conjugat a la tresena persona del singular, tira, mai tap, coma lo tap d'una botelha. Vilafranca, aicí fach de vila, que vòl dire ciutat, e de franca. La tresena excepcion es pas de las mendres, perque dins totas las expressions que s'acaban coma aquò, la A se ditz totjorn ò, malgrat que siá totjorn pas en posicion finala. Aisidament. Apartament. Parlament. Vejam ara çò que càmbia l'accent escrich a la nòstra A. Quand es escrich amb un accent grèu, la A se ditz d'un biais tonic, es a dire un pauc mai poderosament que la A classica. A. Corbàs. Farà. Àpia. Màger. Es fòrça important de respectar aquela tonicitat se volèm èsser comprés en occitan. En una leiçon futura, vos mostrarai cossí un error d'accentuacion pòt cambiar de cap a fons la significacion de çò que disètz. Atencion, doncas. Amb un accent agut, la A se pronóncia ò, coma se foguèsse una O obèrta. Cobririá. Abadiás. Librariá. Fasián. Beviái. Disiás. Vaquí per la nòstra A. Agacham ara cossí fonciona la prononciacion de la E occitana. La E, quand es pas accentuada, se ditz e, d'un biais pro barrat coma en espanhòl. Se ditz pas jamai, mas alara pas jamai e, coma en francés. De cap de manièra. La E occitana se ditz totjorn e. Pebre. Canet. Emelina. Quand es cofada d'un accent agut, la letra E se pronóncia de la meteissa manièra, mas un pauc mai apiejada, coma en espanhòl o en catalan. E. Mercés. Francés. Sciéncia. Reconéisser. Cadéncia. Quand pòrta un accent grèu, la E se pronóncia d'un biais fòrça obèrt, coma en francés o en italian. E. Fèsta. Èrba. Parièr. Grèc. Aprèp. La I, per çò qu'es d'ela, se ditz coma en francés e en la màger part de las lengas latinas. I. Finit. Imaginari. Liure. La seuna accentuacion grafica càmbia pas ges la seuna prononciacion, sonque es dicha un pauc mai fòrta. I. Justícia. País. Aquí. La U es un pauc mai complicada. Sens accent escrich, aquela letra se ditz u. Es comparabla a las U del portugués, del roman, de l'italian, de l'espanhòl, del catalan o de l'alemand. U. Mosca. dos. Oposicion. Amb un accent grèu, la O se fa plan dubèrta, coma la A. Ò. Aquò. Manòbra. Garròt. Ornada d'un accent agut, la O se ditz exactament coma la U accentuada de l'espanhòl, un pauc mai poderosament que quand se trapa sens accent escrich. O. Verdós. Amorós. Rascós. Vaquí una letra qu'esterà ben un problèma pels locutors de las lengas latinas fòra lo francés. En occitan, la nòstra U se ditz totjorn U. Aquel son es comparable als que podèm trapar tanben en ongrés, en finés, en norvegian, en estonian, en neerlandés e en alemand. Mès pas una caracteristica abituala de las lengas latinas. Per aquò, l'escomesa mai granda pels acostumats als idiòmas romanics serà de pas mesclar la prononciacion de la nòstra U amb la de la nòstra O. U. Superar. Tuta. Armadura. Ocupat. Coneguda. Amb una accentuacion fa coma la I, càmbia pas de prononciacion, mas ganha en tonicitat. U. Aquò o podèm ausir en los mots tribú o encara individú. E aquí podètz encara remarcar que la U se ditz totjorn U e pas jamai O. Insistissi en aquel punt. Aquel son O se resèrva per la O de ortografia e pas res mai. Per resumir, l'occitan a cinc vocalas: A, E, O, I, U. E aquelas vocalas produsisson sèt sons vocalics: A, E, È, I, O, Ò, U. A, E, È, I, O, Ò, U. Estimats amics, vaquí per uèi. Venèm d'acabar la nòstra primièra leiçon d'occitan consagrada a la prononciacion de las vocalas. En la leiçon venenta anem veire cossí prononciar los diftongs, valent a dire los grops de vocalas en la lenga occitana. En esperant, s'aquela vidèo vos a agradat, e espèri que vos a agradat, vos podètz abonar a aquesta cadena per mancar pas res de las vidèos que soi a preparar. Estimats amics, èri Gabrièu e vos disi a lèu!